Okay, ready? Go! Are we gonna go? All right, yep. Watch out, Knuckles. Watch out, Knuckles. Yay! No! Cool, guys! Yeah, that's a sled when you don't got snow in Texas. We got a old boat and a truck, wet grass. Get in. Come on, come get in. All right, go for it. Yep, come on, Kanan. Yep. Hi. Daddy, what daddy did? I see. All right, hold on, guys. Okay. Then hold on there. Ha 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 ha
Oh, that's funny. Break. Go slow though, so you don't break the handle. All right, keep going. You want to get to the steep part so all that water drains out. All right, a little more. All right, right there. Good job, dude. You helping your brother drive? You helping? He's helping?